Tudalen 29, penod 3, protest. Sy'n adrodd hanes Gwyn yn cael ei arestio am gymryd rhan mewn protest yn erbyn awdurdodau Coleg Brifysgol Gogledd Cymru Bangor, a lle mae Owain yn datgan nid yn unig ei fwriad i ymuno o'r fyddin, ond hefyd ei uchelgais i gael lle yn uned elit y fyddin, sef yr SAS. Camap! Roddodd Gwyn slap ar ben ôl ddiwch i'w hannog i allan drwy ddws y cor. Roedd ei ddiwch hen, wedi dod â sawl llo, ac oedd ei chroen a'i wead o flew, cas, glas a gwyn yn bantiau rhwng blaenau esgyn ei chefn a'i chlyn. Oedd ei chymalau wedi stiffio cadires, am symud yn ymdrecheiddion drwy Gwyn ar frys. Roedd angen carthu a bwydo, golchi o taclau godro, tacio caniau ddoe a mynd yn lawr i stan laeth cyn i'r lori'r hyfenfa gyrraedd am 10 o'r gloch. I fwriad wedyn ar ôl cnesau molchi oedd piciau glyn, un ôl y Twrci, ac at y fore, ac yn ymlaen i dre i gael anreg i Antienid a rhywbeth i Richard Lloyd ac Owain. Roedd Dolig wastad yn bysur, ond roedd Gwyn yn ei fwynhau. Fe godon nhw 3 mins neithiwr. Antienid yn deud lle oedd y celyn a'r cadwyn i fynd, a fo a Richard Lloyd yn gwneud ati i'w gosod nhw'n gam a phawb o chwerthin. Roedden nhw'n dysgu carol hefyd ar gyfer plycain llan, ddydd Mercher. Ac Antienid yn cymryd y top line oherwydd bod Owain i ffwrdd tan heddiw yn y gwersyll cadets. Roedd hi'n beth da rhwng pob peth bod gwyliau Coleg Gwyn mor hir. Ystynnodd yr haw ar y ferfa a dechrau carthu. Beth iddi yn syth, grafu at ei gilydd, sleisodd arno, codi a throi yr haw a bang, gwagu i'r ferfa. Gwenodd wrth feddwl be oedd y fedau ambell un o ferched yn neuad breswr petai nhw yma. Ac ambell un o'r bechgyn hefyd petai'n dod i hynny. Oedd o'i raw i'r naill ochr. Cododd y ferfa ar ei hwb iddi o dechrau hyd o'r ddrws fframgoch ac i'r domen. Ac o dan ei holwyn a'i sgidiau, fe'i graciau a chrinsiau'r hew. Rhedodd ar ferfa ar hyd y styllen roedd wedi gosod i fyny'r domen a defnyddio'i fomentum i fynd â hi i'w ffen draw ac i dwlu'r tail. Dyna trodd, a cherdded ar ferfa tu ôl iddo yn ôl ar hyd y styllen a draws y mwd rhewllyd ac i mewn unwaith eto i'r cor. Clodd sŵn dau gar yn dod i'r beth, ac yna stopio tu allan i'r cor. Roddodd y ferfa i lawr a mynd at un o'r ffenestri llychlyd i weld pwy oedd nhw. Bydd cyntaf wylodd oedd yr arwydd polis a do car panda glas gole. Yna'r ddau heddwas mewn lifrau tu mewn iddo. Dychodd ar y car arall, Ford Escort arall, ond un Gwyn di arwydd y tro hwn. Oedd dau ni di lledu hunain yn dringo honno. CID debyg. Oedd Gwyn wedi hanner disgwyl hyn. Aeth yn ôl at i'r aw i galon yn curo'n galed ac gwres yn llifo'i glistia rhannau brig i wyneb. Dechreuodd garthu unwaith eto a meddwl am y distawrwydd. Y cynnwr cysglyd a'r miniogrwydd oer oedd i'w glywed wrth gerdded drwy gyntedd adeilad y celfyddydau yn noson y feddian nhw'n lle. Am glec y gadwyn a'r clo clap wrth i'r rheini ddisgyn i'w lle a chloi'r drysau ac yr awdurdodau. Am ffeiliau gwynyddol o coleg, y bu a rhai ar lleill yn ei cario mewn baciau bun dyd trwy wyll, Lampe Stryd, Bangor Ucha, a gosod mewn bwct car i'w cludo oddi yno. Am yr wythnos heb gwsg. Roedd y myfyrwyr wedi torri'r gyfraith, ond oedd yn rhywbeth roedd angen i wneud. Roedd awdurdodau coleg yn bwriadu ehangu'r lle, a'i symud ymhellach eto o fod yn goleg i Ogledd Cymru. Coleg yng Ngogledd Cymru. Dyna i bob golwg oedd pen draw yn rwymiad yr awdurdodau'r ardal, a doedd y ffaith i fod yn cyflogi rhai o Gymraeg gasawyr mwy ac mewn wynig Gwynedd, ond yn cadarnhau atgasedd canlyniaethus y bwriadau ym meddyliau'r myfyrwyr. Mae brad. Ond i Gwyn, oedd mwy i'r peth na hynny. Ys y tro cyntaf o ddod i gyffyrddiad ar byd y tu allan i gwmllawenog a dyffryn, oedd wedi gorfod cyfiawnhau fodolaeth. Bod yn barod i amddiffyn ei hun, ar hyn y gwyddau i fod yn dda rhag bobl anwybodus nad oedd i'w bwyd a fawr ddim ond pres ac uchelgais a gorchfygaeth Saesnig. Pan aeth i'r coleg, i fwriad oedd cael fflat ar ei fyny hun ac ymgolli yn ei astudiaethau, ond fe roddwyd o yn y neuadd Gymraeg. Ac fe gafodd ei syfrdanu. Am y tro cyntaf erioed ymysg gofal ddiarth, fe gafodd ei hun yn dderbyniol. Doedd o ddim yn wog. Dyma fyd a chymdeithas oedd a lle iddo, a hynny oherwydd
nid gweitha I Gymreigtod, a phobl oedden ni groesawu, ac yn croesawu gyfraniad yn hytrach na'i drin fel bygythiad i'w pethau gwell nhw. Oedd Gwyn yn fodlon wneud beth bynnag yr oedd I angen I gadw a hyrwyddo byd oedd yn rhoi hynny iddo. Gwyn Lloyd, llais diarth. Gododd Gwyn I ben. Oedd un o'r heddwysion mewn lifrau'n sefyll wrth drws buarth y cor. Ia. Liciwn I gael gair efo chdi, dwi'n meddwl dy fod ti'n gwybod am be. Gael ffen carthu? Gyfeiriodd at drws y mynydd mae gen I gatal allan mi fydd angen I bwyta nhw. Godwn I mon o chdi'n hir. Oedd Gwyn yr haw I bwyso nebyn byrddau'r bing a dilyn yr heddwas i'r tŷ. Oedd pawb yno yn y gegin a heddwas arall mewn lifrau yn gwarchod y drws. Y tu ôl iddo wrth y sinc roedd yn tŷ nid, yn bryderus ac ar goll, roedd yn amlwg bod y criw wedi gwrthod I chynnig o paned. Stedda ddau yn I gwisg un ar leunau cadeiriau brichiau wrth y tân. Un yn fawr ac ychydig yn araf ar olwg, arall yn fach efo mwstash bandito, all y gyd gweld pob beth. Dynodd Gwyn I sgidiau a mynd I eistedd ar un o'r cadeiriau caled wrth y bwn mawr. Roedd hyn yn I osod ar lefel chydig yn uwch na ddau ar y cadeiriau brichiau, ac yn sydd bin fi gododd, llygyd, a sefyll o flaen y tân. Dechreuodd y mawr ddeud pam I bod nhw'n o. Soniodd am y meddiannu ac am y symud ffeiliau. Oedd yn gallu deall bod y myfyrwyr am amharu ar wyddnyddiaeth y coleg fel rhan o'i protest, ond roedd cymryd y ffeiliau'n ddwyn ac felly roedd hi'n ddyletswydd ar y heddlu ymchwilio a mynd I wraidd y mater. Gofynodd oedd Gwyn wedi bod yn rhan o'r protest. Dywedodd Gwyn iddo fod. Oedd wedi ymwneud o gwbl ar ffeiliau, dywedodd Gwyn iddo helpu symud nhw. Camodd llygyd yn ei flaen. David Gwyn Lloyd, I arrest you in the name of the law on a charge of handling stolen goods. You have the right to remain silent, but anything you do say will be taken down and may be used in evidence against you. Yna, edrychodd ar yn tŷ nid, a dweud yn dalog. Ywch yn edrych o gwmpas. O gawn na files neu evidence arall yma. Dwi'n yn iawn? Nodiodd yn tŷ nid. Ath y mawr, a llygyd, a Gwyn i'w car, a gyrru ffwr. Arosodd y ddau mewn lifrau I chwilio. Byddaidd Richard Lloyd yn ei ôl o gario bwyd y dilyd. Fyddaidd I fuarth oedd yn llanast o fel sgwair. Yna gwelodd yn tŷ nid, yn rws y certws, yn ei stipas, a'i llygyd yn llawn dagre. Dingodd I lawr o tractor yn mynd draw at ei. Disgwyliodd hithau, a'i brichiau wedi lapio am ei gilydd, nes iddo ddod I mewn i'r certws ac olwg y bearth. Yn ataflodd un i'w brichiau gan weichio crio. Daliodd Richard Lloyd i'n dyner, gan fwmio cysuron, a'i ffatio'n ysgan ar ei chefn a'i ddwylo mawr, manegog. Mae ddath I ati hun, fi ofynodd iddi. Sy'n ymlaen I nid. Roedd y ddau heddwas mewn lifrau wedi mynd drwy'r tŷ, a chwilio am hob cwbl a dror. Wedi cael hyd I wn Richard Lloyd, oedd yn wedi holi mi leisens, a doedd ddim yn gwybod lle roedd o. A phan gofiodd hithau rhywbeth ynglyn â bod angen warant I chwilio tai bobl, a gofyn oedd gynddyn nhw un, fe atebwyd I ddigon swta, na fydde ond yn cymryd 2 funud I gael un, ac y gallasau hi fod yn sicr pe bydden nhw'n cael warant mi fydden I chwilio'n dipyn mwy trwyadol. Ar hynny, fe lapiodd I chwat amdani a mynd o'r tŷ. Roedd y ddau erbyn hyn yn chwilio at asau gwair. Dydy y tŷ, meddwl Richard Lloyd. Gosododd I wraig a soffa'r gegin ac yn ei paned iddi. O ydi hwnna. Dwi'n cael gair efo ddau na yn y sgubor. Os dyn nhw'n leisens I ddwn ac all allan. 10 munud yn ddiweddarach fe ddaeth y ddau heddwas allan o'r sgubor. Dringo i'w car a mynd heb dynnu'r tameidiau gwair o'r lifrau. Safai Richard Lloyd yn rws y sgubor. Gwyliodd y car yn sgathrio'r buarth ac o'r golwg I lawr y cwm. Safai'n syth a dwrn ar bob clun. Pan ddaeth y wain yn landrof o gwyrdd y cadets, roedd Richard Lloyd yn ailgodi'r tasau. Ath I lawr y buarth I ddiolch i'r gyrwr am ei gymwynas, ond heliodd y wain yn landrof I ffwrdd cyn allu cyrraedd. Daeth y dyn ifanc ato'n berwi o gwylydd. Beth iawn sydd wedi digwydd yn hyn? O, meddwl Richard Lloyd yn hamddenol. Broblem bach efo'r brawd mawr.
Cymerodd Owain mae cyfeirio at Gwyn roedd o. Bloody hell. Taflodd I bethau y tŷ a dod I helpu I ewythr. Oedd hi gyda'r nos pan gafodd Gwyn I ryddhau. Cerddodd ar hyd coridor llwm o swyddfa heddlu o'r gell, heb sylwi ar ddim, ond bod y walio o'i gwmpas yn las golau a bod I gwylodion ar sgyrtyn yn weiad brith o strempu bydron. Pan welodd Richard Lloyd yn y cyntedd fe redodd rhythr o frawd drwyddo. Rwy'n codd yn galed. Tyd, fydda Richard Lloyd, a cherdded o'i flaen drwy ddysar osaf ac I lawr y pafin tywyll i'r car. Dringodd iddo ac ac o drws ochr Gwyn heb ddeu gair. Aeth Gwyn i'w le yn dawel iddidig ac edrych drwy ffenest o'r flaen y car. Gyrroedd y ddau o olead y Bangor, drwy Bethesda Cereri ar hyd milltiroedd rap 5 a throi o'r diwedd am y dyffryn. Ar ben Rhos Pengwern fe dynodd Richard Lloyd y car I ochr y ffordd. Ni ffoddodd yr injan a throi at Gwyn. O ti'n iawn? Yndw, diolch. Nethon nhw weiddi arna ti? Do. A dy fwyta di efo omlet mor fras na fasa hyd yn oed gafr yn gallu dreulio fo? Roedd yna grychni gwen yng nghorneli llygydd Richard Lloyd. Sut gwyddoch chi hynny? Chwarddodd Richard Lloyd yn eich arhidiad I befo am eich genni. O ti mewn un darn, dyna sy'n bwysig. Cododd I law a ffatio Gwyn ar ei ysgwydd. Clywodd Gwyn y gynhaliaeth yn y cyffyrddiad. A theimlodd yn well. Weddill y ffordd I fyny dyffryn ar cwm, bu Gwyn yn gysidro'n galed. Rhyfeddau at wybodaeth a dealltwriaeth yr hyn ddyn. Ac at mor ofalus roedd ohono fo. A chofiodd y ffordd I amynydd y bydd o hel y fyw chlas o'r cor y bore hwnnw. Na am o hynny to. Pan gyrraeddo nhw flaen cwm, oedd hi'n amlwg bod Owain yn dal yn flin, a chafodd y drychiad dan eiliau gan Richard Lloyd. Cadwodd daw ar ei dafod dwy amser swper, ond wedi iddo fo a Gwyn dringo'r llofft i'w glaed fe drodd ar ei frawd. Besantiad diawl dwl. Sbia'r gwaith o ti'n unig I bawb mi dwi ag yn cael Richard I fod trwy pnawn yna o godi at tasau yna, ac am ei popeth yn ôl lle roedd o. Roedd Gwyn yn eistedd ar ei wely. Heb ymolchi eto nath hynny amdano. Dychodd ar ei frawd. As yn hwyro bod yna fwy'r araith hon, mae Helaint o'n unig. Aeth Owen yn ei blaen. Os oed ti'n ei cymaint o'r peth Cymraeg yma, pan oedd wedi just byw'n naturiol fath o pawb arall. Tynodd Gwyn anadl ddofn. Gwyddai bellach nad oedd modd rwystro'r hyn oedd ei ddod. Yn naturiol? Ie, fatha rhywun normal. Fatha chdi a dy ffrindiau yn y cadets? Ie, maen nhw fechgyn iawn, dall fel ma pethau. A beth sy'n bwysicach, ddim yn embarasio rhywun fatha wyt ti ar y teledu a phob man. Drychodd Gwyn arno'n ymholgar. Ie, meddai Owain, mi weles I chdi. Roedd yn y gysyll cadets yn gymryd dro gyda un gyda'r nos I smwddio I wisg un ffurf at bared y bore wedyn. Roedd y teledu mlaen gyferbyn aco, a chriwo'r lleill yn ei wylio o'r cadeiriau smwyth. Dath y bychiad oddi wrth un o'r criw. Silly buggers. Cododd Owain o'r iolwg o'r bwrdd smwdio. Ar y sgrin oedd adeilad y celwyddydau, Coleg Bangor, lle bu o a Richard Lloyd ac Antieni drwy 3 mis yn hynt yn Hebron Gwyn I fywyd newydd fel myfyriwr. Bu'n ymweliad anghyfforddus iddyn nhw gyd. Gwyn yn bryderus a nerfus, yn torri fol I gael chwilio I fyd newydd a'i embaras yn chwysu ohono. Antieni yn cuddio'r boen o'i golli drwy drydar a ffrisia yn bob dim ac unrhyw beth. Richard Lloyd yn ddistaw, fel ma dynion pan mae merched yn ei gofid yn hawlio bob munud a lle. A fo'i hun mewn un dryswch y deimladau. O ddiddordeb yn mynd newydd Gwyn, o genfigen bod ei frawd yn cael mynd trwy fyd newydd, o bryder am yr hyn allai fod yn dod I ben. Soniau cyflwyny'n y newyddion am student protest ac occupation, am college plans for expansion ac effects on the Welsh language. Ac ar y sgrin, yn dringo I lawr ysgol o un o ffenestr ar deilad, oedd Gwyn. Look at them, bloody Welsh. Wasters. That's enough from you, Padfield, chwyrnodd Owain. You only got through the assault course today because this Welshman pushed your arse over the high wall. Oedd Padfield yn dwat. Y tip o foi fyddai'n well gan o faglu dros bwced na cheddau y chwmpas I ac yna disgwyl cyd ymdeimlad am iddo brifo.
Dydau rhywbeth byth a hefyd I gynhyrfu'r dyfroedd a chael sylw. Fydda wyn i'n diolch serch hynny o'i a fod wedi codi lais. Fydda wedi bod yn anodd cecar ffrind. Tro sylw'r chwaraeon at chwaraeon, a ddwydwyd dim mwy am y Welsh. Ond oedd y wain yn ddig at ei frawd. Dychol Gwyn ar ei draed. Ywch ni diolch. Ti gwirioneddol eisiau bod yn filwyr yn dweud? Filwr yn dweud? Medda ysbio fyny. Yndw. Daliau Gwyn I edrych ar ei frawd. Roedd mwy I ddod. Fedra I fod yn filwr. Mae rhywbeth dwi'n gallu neud a'i nid o'n dda. Roedd Gwyn ddim yn llwydd erbyn hynny fel rheswm. Roedd Owain yn gallu gwneud pob math o bethau dda. Ac fe welodd Owain y cwestiwn yno. Mae rhaid I bawb wneud I ffordd ei hun yn y byd. Yw ti di cael mynd i'r coleg. Weithiau si ddim yn ddigon caled. Do gen I mor amynedd. Ac mae'n dy siwtio di. Dwi'n meddwl basa fo'n siwtio I. Ond mi dwi eisiau cyfle hefyd. Ti'n allu? Ystyriodd Gwyn am rei eliallu. Yndw. Bydd yn araf. Oedd o'n meddwl yma bachgen a fel ei frwyn. Wrth na tygiro. Yndw. Dwi'n dallt. Edrychodd ar y wyneb, cryf, iach a ffwynus ei frawd. Wyt ti'n mwynhau bod yn filwr. Aeth y gwynt o hwyliau Owain. Styddodd ar ei wely ac edrych ar ei ddwylo. Yndw, dwi eisiau wneud o, meddwl o'n ddistaw. Pryd wyt ti'n sînio ymlaen? Cyn gyntad ag y gallai. A sylw Gwyn at y cwpl silffodd isel oedd yn sefyll rhwng gwlau'r ddau. Yma, oedd llyfrau I hi hintyd nhw. Rhydd mawr y plant, David Woodendw, Hwyl, yr Hebog, sawl blwyddyn o'r Victor Annual, rhesied o Purnell's History of the Second World War, a degau o gopïau o lyfrau swrth Commando ar War Picture Library. Mae Gwyn yn teimlo sal. Ond oedd Owain ddim wedi gorffen. A dwi'n gwneud job iawn ohoni hefyd. Dwi'n just mynd yn sgwadi. Oedd am I Gwyn a Richard ac yn I Lloyd barchu'r hyn oedd yn ei wneud. Fe ddangosaidd nhw I fod yn un o'r goreuon, ac fe fydde'r olwg ar wynebau gweddill ar cadets ble bynnag y byddan nhw'n anrhesiadwy pe cael wybod. Dwi'n mynd I fod yn un o'r rheina. Gwyntiodd I fus at lun. Wedi binio ar wal bydd o'i dorri o un o'i gylchgronau flynyddoedd ynghynt. Llun rhesied o jeeps yng Ngogledd Affrica. Yn ystod yr ail o fel byd. Pob un ohonyn nhw'n frith o wahanol yn epeiriant, a ddau un ym mhob un yn farfog ac yn gwisgo pinwys garabaidd. Oedd Gwyn yn deall arwyddocad y llun yn iawn. A phe byddai unrhyw bachgen 15 oed arall wedi deud yr hyn oedd Owain newydd I ddeud wrtho, mi fyddai wedi gymeradwy yn gwrtais ac yn eista bach I ystyried yn freuddwydiwr. Ond oedd Owain yn frawd iddo. Oedd Gwyn yn ei nabod o, ac yn gwybod hyd a lle di allu. Ac roedd y boen yn ei fol fel pwysyn haearn. Rhedodd ei law yn araf gysurol dros wallt cefn I ben, a nodiodd ei ddeallwriaeth I wrawd. Roedd y llun yn llun o batrol SAS.